Junior, ahí está la Bori, caminando. Estamos en nieve total. Hay una tormenta de nieve. Madre. Mira, pa. No se puede ni caminar casi. Es por las montañas que hay que subirnos. Está solita en la calle. No podemos. Ya ahorita van a suspender los el tránsito público. No quieren carros en las carreteras hasta las 9, hasta las 6 de la mañana. Ya tú sabes, la cosa está mala aquí en Nueva York. ¿Quieres venir para acá? Para este tiempo que tú tienes que venir para acá, para que te coja gusto de verdad. Tienes que venir para que le prenda el miedo al mundo. La entrada del edificio, para mirar cómo está. Mira, esa es la cerca y mira por dónde lleva la nieve, por mitad de la cerca. Así que estos son escaleras y ni se ven. Esas son escaleras y está lisa. No hay escalones. Una tormenta que hay. Y va a seguir así hasta mañana.